va, bon. Bonjour, lé la, bien, trankil, trankil. On diré sa, ou plas la tou lé semèn, ben ouais, in ti karièr. Non, mé, ah oui, i èm bien lé zang, ou, hein. Ou lé dan in ang, hein. In ang i kalm mon vant in morso. Ah bon ? Ah, moin osi, i èm lé zang. Ben, hein, alor, obtu ou fèrmé ou ouvèr ? Parske nou na dé zang ouvèr, hein, ah, épi mi èm lé dé, moin, lé dé. Hein, nou la di lé zang, pa lé zanm, hein. Ben oui, dakor, lé parèy mèm. Kan i di zang, kan i di amoin zang, mi pans zanm, moin. Ben, zordi, nou lé kontan parske nou sa manz la viann. Pa la viann, nou sa manz poison. Sa manz poison. Ah oui, i èm sa, o poison, hein. Poison, mi manz, parske, ben, mi manz pa la viann, mi konsom le poison. Mé lontan, mi té manz bien la viann, sa, moin. Ah bon ? Oui. Koman sa se fé k'in zour ou la arété konmsa manz la viann ? Oui, ben, an fin de kont, la, ma arèt la viann kan mon momon lé mor. Ah bon ? Ma di... Sété in promès ? Pa in promès, mé an fin de kont, ouais, mé kan li lé mor la, li la di amoin, eh, kontinié bann zafèr, hein. É le zour li lé mor, dé zour apré, mavé lanimasion pou fé. Ouais, ouais. Li la di amoin, kontinié out zafèr, pa kan mi mor ki ou va arété bann zafèr konmsa. Ouais, ouais. É la, li vien mor, li fine antéré, dé zour apré, mi fé la, ma antrin dansé. Voilà, mizik i ral la ousa. Ouais. Mi dans, mi, tap, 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 ma bloké, ben, té, mon momon vien mor, tap, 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 nanana. Ouais, mi té in pé an fé, apré, mi di, té, ouais, pou konpans sa la, mi manz pi la viann. Ben, ma pi manzé. É ziska zordi, ou pi manzé. Na konbien zané de sa ? Sé 16 an. 16 an, ou manz pa la viann. 16 an, mi manz pi. Hein. La arèt. É i mank pa ou ? Non, ben, fine abitié. Fine abitié. Fine abitié. Mi fé kui, moin. Ou fé kui pou demoun. Mi fé kui pou demoun, pou la kaz. Ouais, ben, dayèr, nou, tou lé semèn, hein, ou fé boukané avèk gay boukané, gay sosis, tout. Ben ouais, mé mi gingn fé kui, mi fé kui. Konm Toto, li manz pa tang, mé li fé kui tang pou demoun, hein. Ah, moin, sé parèy, mi manz pa tang, mé mi, si pou fé kui ali, mi fé kui ali. Mi gingn fé tout zafèr. Tout zafèr i égzis si la tèr, mi gingn fé. Ah bon ? Ouais. In zour, di amoin fé sa, sa, sa. Na in pé demoun la di koman, mèt in pé dovan, koman, fé mason, masonri. Li kalkil le moun i koman la, li kalkil mi gingn pa fé, li, mi gingn désine ali èk in sak siman. Bien sir. In sak siman. É mèm mon mikro isi, kan lé an pann, a mi donn aou, amenn out kaz, ou démont ali, ou répar ali, ou ramèn le mikro pou moin. Ben oui, mi fé, amoin, ou fé tout, léléktronik, toush a tou. Toush a tou. Mi èm boir mon min partou, mi èm, ouais. Tout zafèr i égzis pou bien ou éséy fé in afèr. Ouais, ouais. An fin de kont la, shakinn néna son mémoir, shakinn néna son lintélijans. Ouais, ouais. Mé amoin, moin la gingn dan lé zafèr la, mi lé pa intélijan tro, moin, parske mi rotien pa dé troi nafèr, hein. Mé mi koné sa i fé koman, sa i fé koman, sa i fé koman, sa i fé koman, sa i fé koman. Ben, mi fé in ti bout, in ti bout, in ti bout. Ouais, ouais. É parèy ke ou, ou gingn fé tout osi, ou. Ah, moin, mi gingn pa fé bonpé zafèr, moin. Ke ou gingn fé. Déza, moin, ou ki lé pli o ke le mien. Ah, moin, pa de ki, moin. Anfin, ou ki, eh, déza, moin, pli kouyon, mi gingn di ki, ou di amoin le ki. Bah oui, voilà, moin ki, moin. Non, non, le ki, sé in rol osi, sa. Non, mé moin, mi néna in mémoir séléktif, sétadir ke kan ma pa anvi aprann in afèr, mi aprann pa. Dakor. Mé par kont, si ma anvi de mèt la tèt dési, ke se soi la politik, ke se soi la kuizine, ou ke se soi, ninport, dan mon métié dayèr, hein. Ou koné, mi ariv a retenir amoin dé lign de kod oubien dé formil matématik trè, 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 trè avansé. Ma fine romarké. Mé par kont, plak d'imatrikulasion mon loto, mi koné pa. Ben, parèy ke moin. Par égzanp. Donk, moin osi, mi koné pa. Niméro 2, eh, donn pa moin niméro pou koté li, hein. Ouais. Ou la pa ékri la. C'est ce qu'on appelle une mémoire sélective. I apèl sa konmsa ? Ou séléksionn sak ou la anvi de konèt. Dakor. Si i intérès pa ou. Apré, la plak d'imatrikulasion mon loto, kan domin moin nora bezoin, ke sa mi fé, mi sa déor, mi gard la plak d'imatrikulasion, lé fasil. Ah, moin, ma tir foto, ma mèt dan mon téléfone. Ah bon, sa sé konm lé fot d'ortograf. Avan, mi fézé bokou parske mavé in sékrétèr, hein, mi fé in big up à ma secrétaire qui a fait 20 ans chez moi, hein, Yolande. Ouais, ou néna Yolande Mounichi, hein. Lé bon. Mi pé dir son non, fé ali in ti koukou, li gard anou, hein. Lé super, lé super, parske ou néna rekonésans, ah ouais, 20 ans chez moi, ma secrétaire, mé koné, pandan 20 an la, hein, moin la pa fé okin éfor pou korizé mé fot d'ortograf. Parske kan mi té ékri kékshoz, sété èl ki koriz. Koriz. Hein ? Ouais. Zordi, li lé pa la, li pran son retrèt, li la parti, 20 an pli tar. Hein ? Mé lannuiy, na pi pèrsone. Hein ? Épi sa, donk, ou oblizé fé ou mèm. Ben, oblizé fé moin mèm. Donk, mon léspri, li la kondisionn ali pou dir ke na pi pèrsone pou koriz mon fot d'ortograf. É amoin de le rodé, alé aprann gramèr. Rogard, a mon az, mi aprann la gramèr, mi aprann le vokabilèr, mi aprann tout mon léspri, hein, mi lé oblizé. Mi aprann pi gramèr, parske mon bann granmèr pi la. Ah. Mèm pa le granpèr. Ouais. Ma zamé koni de granmèr ni granpèr. Ah, moin, sé pa... Kan mi lé né, mon granpèr matèrnèl, granpèr matèrnèl, granmèr matèrnèl, tout lé mor. Donk, di kou, ma pa koni sa, moin. Ma zamé koni, kosa i vé dir. Mon bann marmay i koné, mi di konmsa, rèspèk zot granmèr, rèspèk zot granpèr, parske in zour ou lot, la, kan va alé, la, sé zot va pléré. Ah, moin, ma zamé koni, donk mi pé pa konèt. Tu vois ? Ben, voilà. Ah, moin, ma koni mon granmèr, in granmèr. Ma koni mon granmèr, granpèr, mé solman té vié, banna té vié, mé té marmay. Hein. Sa fé k'an fin de kont, la, lavé poin de, koman i apèl sa ? Ah, kolé ansanm toultan, hein. Hein, hein. Konm té abit loin. De lien. Voilà, lavé poin de lien. Réèlman, banna i apèl amoin Milien. Sa, ouais. Milien, Maximilien, Maximilien, pou alé pli vit. Ouais, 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 ouais. Ben, voilà. Poukoi mon papa té apèl Maximin ? Sérié ? Ah, papa té apèl Maximin. Banna té apèl Alexis. Maximin, sé le frin, atansion, ti kaka dan trin. Bon, li doi ri la-o, sa, li lé, in. Bien sir, bien sir, i fo, de tout fason, la, mèm nou lé isi anba, banna lé anlèr laba, laba, é i di, banna i oi anou. Ouais, ouais. É si zot i oi anou, fé azot in big up anlèr laba, lé bon? Mé bon, OK. Kanal Austral, fé azot in big up, in. Bon, Milien, mi sa oir in kou Toto, parske la, mi antann marmit komans kriyé. É moin, moin lé ankor la, nou dé otan kas lé kui, nou, la, in. Mi sa oir ali, in. Alé, gard Toto. Mi sa oir ali, in, mi sa oir Toto, moin, la, in. Ah, bin, Toto lé la. Toto, zordi, ou na in kaskèt. Koman sa va, mésyé Toto? Sa va, sa va. Bien? Konm in vandredi, touzour. Konm in vandredi, in. É apré, sé in késtion d'abitid. Késtion d'abitid, in. Ba oui. Anou, tou lé mardi, tou lé vandredi, nou fé la kuizine, in. Donk, nou di tout le moun, kan zot i oi lé zémision de kuizine tou lé zour dan la télé, parske nou na osi dé redifizion, épi apré, lé zémision i pas osi an plizièr foi, parske nou, nou lé sak i apèl in télé tématik, nou, pa konm lézot. Sétadir ke anou, nou fé pa in bonpé zafèr ke lézot i fé. La poin football shé nou, la poin spor shé nou, la poin météo shé nou, la poin zournal télévizé shé nou. Par kont, nou na la kuizine, nou na la mizik, nou na la kiltir. É dan la kiltir, nou anglob la politik osi, in, bien sir, in. Déza pa mal. Pa mal, in. É apré, nou na bonpé de moun osi, i rogard sèt émision-la. I èm bien Kanal Austral. Mé moin, mi di azot touzour, moin, si la anvi, pa fé azot dan la tèt. Néna in ti kuizine, zot i gingn fé. Vien fé mont anou. Ah ouais, toultan ou di sa. É sé pou sa ke na bonpé de moun isi, i vien fé la kuizine souvan, défoi, isi, in. Parske zot sra bien akéyi. Isi, nou lé konvivial. Donk, nou partaz in ti pé sak nou koné. Apré, mi vé dir, oh, ou koné, la kuizine, sé in afèr lé fé avan nou. Nou ariv dèrièr, nou la fé ke kopié. Ouais. Apré, fo pa dir ke nou gingn fé. Akoz toultan ou di konmsa, ou la fé ke kopié? Bin, Jean-Claude, bin, la kuizine la, sé ou la fé, sé moin la fé, non. Lé pa vré sa, tousa i égzis dopi lontan. Mé ou pé rofèr in ot kuizine. Rogard bann gran shèf an Frans laba, banna i invant osi in foi tanzantan. Oui, mé kan ou pé pa rovizit in afèr. In rougay sosis, ouais. In afèr lé bon la. Hein. Oué, sak paran la donn aou, la trouv té bon la, ou pé pa rovizit ali. Hein. Parske si ou rovizit ali la, kosa ou sa mèt dedan? Hein. Parske na demoun i konpran pa lé zarom é lo parfin. Hein. Bon, apré, mi sa pa la pou ésplik azot, moin. Kan zot va konprann, zot va konprann. Hein. Mé moin, mé konm mi di, sé nou kopié, fo dir la vérité, sa. Tout sak zordi nou fé, mèm lo métié, lo mason, lo menuizié, lo sharpantié. Zordi, nou na plis matérièl. Lontan, navé poin, é pourtan, dé zouti, nou na dé zouti. Voilà, dé zouti. Éléktrik, informatisé. É lontan, tout demoun navé pé té fabrik a la min. Ouais. Ou rogard mèm lo bann ponté, sèt mizik la, sa. Ouais. Lontan, tout demoun té pran de boi, té fé. Zordi, tout i ariv an plastik, ouais, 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 ouais. Pli vit, hein, koi. Hein. Mé mi vé dir, tousa, sé demoun lontan mèm la fé. Mèm la kuizine. Ouais, ouais. Lavé zot fé d'boi, lavé boukané, tousa té pandi, lavé sosis té pandi. Zordi, demoun, kan i rogard sa, i di, té lontan, lavé bann vié moun té fé sa. Hein, hein. É anou osi nou fé. Bien sûr. Koman i apèl sa? La kopié. La kopié. Bon, in kari masalé, ninport koi, in roti, ninport. Apré la, oh, moin la fé mont azot koman i fé mariaz tifin. Lontan, ouais, ouais, mariaz lontan, koman té fé sou salvèrt, kèl meni, roti koshon, tousa la, mé sa i amenn anou in ti pé lontan mèm. Ouais, ouais. É i vé dir, ou koné la? Ah, ou koné la pa. Kopié. Ah, bin oui, sa sé demoun la fé lontan. Dakor. Hein. Ouais, mé apré, mi vé dir, oh, zordi, na bann jenn marmay, i sava lékol. Ouais. Lékol, zot i aprann, i form azot, é dé meni, mèm o nivo boulanzri, patisri, i mont azot. Otomatikman, zot i sort avèk in diplom. É zot néna dé gran konésans. Hein, hein. Parske ou koné, manzé zordi, ou na touzour in antré, in rézistan é in désèr. Ouais, ouais. Mé bann marmay, zot lé diplomé, zot lé kapab. Ouais, ouais. Zot lé kapab de fèr sa. Hein, hein. Nou, nou fabrik in afèr ke nou fé, nou la kopié. Hein. Ouais, i fo pa dir nou lé kuizinié, zamé été. Ah, zamé été kuizinié. Ah non, lé pa vré. Hein. Lé pa vré. Mé pourtan, kan i resoi 2000 pèrsone dan la sérémoni Malbar, kisa lé kuizinié, sé ou? Oui, hein? Mé la, si ou la pa lé kapasité pou fé, ou gingn pa fé. Oui, mé sa, sé in koudmin, bon, ou la aprann dopi lontan, bin, lé pa tro difisil a fèr sa. Ouais. Mé sinon, mi vé dir, oh, lé vré kuizine mèm, gastronomi fransé, ou koné, sé la méyèr kuizine ki égzis o monn. Ouais, ouais, ouais. Hein? Lo moun, li la aprann la kuizine fransèz, la. Mé, ok, li lé bon. Hein, ouais. Ah, fo rèspèkté. Li lé bon. É Amon lé la osi èk nou. É Amon, li oi kout marmit ki trépit, la, parske ou antann kozé, hein, ou antann rakont anou dé zistoir. Défoi, ou koz pa bonpé, mé défoi, ou koz in pé. Lé gayar, lé bien, parske ou na out moman aou. Hein, la, nou lé pa nonbré, donk sé bon, ou vé. Apré, i fo dir koman i lé, fo dir la vérité. Ouais, fo dir la vérité. Bin. Lo moun, li di koman, ah, fo fé koman, fo fé koman. Mé kèl fo fé koman, fo fé koman. Ouais. I bril la, hein? Ah bon, i bril la, non? Mé an fèt, bin, ouais, bin, vréman, li la, voilà, gayé. Voilà. É la, sé koi la, Toto, ou antrinn fé la? Nou fé in ti plat. Dé ti kot. Sa sé dé poitrine, sa. Dé poitrine, hein ? Ouais, ouais, dé ti poitrine konmsa, ke sa fé koman, in ti roti vit fé, konmsa. Voilà. In ti roti. Parske, ah bon, ma di aou talèr, dé poison, ou la vi, ma fé poison rouz talèr, hein. Mé konm kèlkefoi, néna in pé d'moun i manz pa poison, parske Christelle va nou rozoinn talèr, mé Christelle, la, hein, alor ke son papi té marin pêcheur. Moin lé pêcheur. É mon zanfan i manz pa poison. Sérieux ? La plipar mon zanfan i manz pa poison. Parske yo la pa aprann azot, pétèt. Ah, mi koné pa. Mé apré, sé le gou, le gou, sé pétèt le gou, mi koné pa. Ah, laprantisaz, sa. Avan, mi té manz pa margoz, apré, koman la konèt, la. Ma bien, mé pétèt apré, kan ou va grandi in pé, ou va manzé. Voilà. Ah, moin osi, lontan, mi té yèm pa brèd, kan mi té pti. É la, mintnan, mi yèm brèd, hein. Manzé. Brèd, sé kèlke shoz de trè bon, parske pou lé fib, néna dé fib de kor. Il y a des fibres, voilà. É sa, lé trè bon. É rapèl aou mèm, konm mi la di aou ankor in foi, rogard lontan mèm, bann moun lontan, é par semèn, i donn zot zanfan, la fami, hein, é i fé dé foi la soup par semèn. Ah ouais. Par égzanp, le dimansh, kan li fé in salad kréson, le koshon, i zèt pa, i fé bouyon le soir, i di, marmay, i lav lèstoma. Rien, i zèt pa, hein. I lav lèstoma, mé zordi, i parl marmay, sa, marmay, i brèd, i vé pi, ou konpran la. Brèd, i vé pi, ouais, ouais. Mé parske lé paran, yo la pa édik ali dopi tan pti. Ah, ouais, ouais, exactement. Ah, moin, mi fé mon brèd, mi manz mon brèd, mon marmay i manz mon brèd. Ah bon ? Eh, mé lé kontan, mon bann zanfan. Bien sûr. Mé, hein, é suiv amoin, ma di azot, la kuizine, sé pa la viann, hein. Hein. Na pa ke la viann, hein. Na pa ke la viann. Ah, néna ot shoz. Bien sûr. Rogard, ah bon, ou ki manz pa de la viann, eh ben, out kuizine aou, sé pa, i tourn pa rienk otour dé légim, mé i tourn osi otour du poison, dé boit de konsèrv. La viann, konsèrv, é la, ta fanm sa fé in afèr pou zot, pou oir, parske banna i parl manzé révizité, tousala. Ouais, ouais. Mé mi fé in kou in kasoulé tizak. In kasoulé tizak ? Kasoulé tizak. Hein, an boit konsèrv ? Non, an fré mèm. An fré mèm ? An fré mèm. Hein. Pou oir si i marsh, parske banna i fé tout kalité zafèr. Oui, parske aou, ou fé in ti émision tou lé semèn, ou, hein ? Ouais, ouais. In ti émision tou lé semèn. Moin ki gingn ti labitid, moin lé kontan, parske demoun kan i sort dan semèn, ben, té, moin la vi aou talèr la, antrin de manzé dan télévizion. I di, ou la vi amoin, é ou la koz avèk moin dan télé la, kan ou rogard amoin. Apré, banna i ri, ouais. Ben. Na touzour in afèr de konvèrsasion, lé plézan, hein. Voilà. Mi intéronp aou in instan, parske la, dan le ti roti, la, i fé revenir ali in ti pé, apré ou mèt in ji dedan, hein, in ti pé dolo, le tin, poiv, de sèl, in ti pé lay dedan osi. Oui, moin, mi fé konmsa. Ouais. Parske dan le moun, i pran la viann, i mélanz tout suit. Ouais, ouais. Li asézone avèk poiv, lay, tousala. Mé kan li fé frit, la viann lé noirsi. Ouais, hein, hein. Tandi ke si ou la vi, li té roz. Ouais, ouais, li té roz, é la, la razout dolo dedan. É apré, ou la mèt in ti pé osi jirof. Oui, oui, in ti pé jirof dedan. Poiv, ouais, é lay, é de sèl. Le tin, é le tin. Sé tou. Voilà, hein. É dé zoignon, ou va mèt apré, hein, dé ti zoignon. Non, non, mi mètra pa. Ou mètra pa dé ti zoignon. Défoi, mi mèt dé ti tomat, dé ti zoignon. Ah, ou pé razout in ti trik apré, a la fin. Zis pou fé in ti sos. Voilà, voilà. Kan nou la manzé lé sèk. Voilà, pou manzé lé sèk. Mé la, nou la gard poison rouz zordi, donk, du kou, sa va, hein. Sa, konm di dan tan lontan, hein, dan film cowboy, konmsa, gard, i port pa la piès, li. Hein ? I port pa la piès. I port pa la piès. Ou koné lékspresion, i port pa la piès, non ? Non, non, ésplik in pé, mi koné pa. Non, mé lontan, la, kan sa va sinéma, oubien sinon, kan sa gard télé, la, hein, é i té rod kisa té port la piès, kisa té laktèr prinsipal. Hein, dakor, garson. Garson. Ouais. É de tanzantan, koz brèd, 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 la. Hein. Brèd, lé bon pou lintestin, lé bon pou, koman, na la fib, na tousala. Ouais, ouais. Ah, mi préfèr, koman, ou koné, amoin, mi yèm kas kui. Hein. Mi préfèr kan i, ben, pozision ras brèd. Ok, ah, ou si pa fine di aou konmsa dopi, mé ou lé dan télé, i fo, é domoun i yèm. Ou, non, i fo, dopi dan télé, i fo. Domoun i yèm la kouyonis. Ah ben, ou sé ta kouyonis mèm, ouais. Ben, i fo tanzantan, néna inn dedan, i, koman, i kouy in pé laba. Ouais, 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 ouais. Kas in pé lé kui. Apré, si la ti marmay i gard anou, hein. Ah, ti marmay. Bon, non, ba, i gard bann manga, désin animé, tousala, ouais, ti marmay i gard anou. Ah, ouais. Eh, an parlan de brèd, talèr, kan nou la arivé, nou dé, nou lété dan le zardin. Ouais, té zoli. Daniel la di konmsa ke néna dé brèd osi laba, hein. Ah, té zoli, bann ti brèd, hein, bann ti plan. Bann ti brèd, i pous pa bonpé, hein. Lé pa gran. Ali plant bann brèd, bann i apèl tanm pous la, tanm pous, mé sé bann ti brèd soutine, bann ti pié, bann ti pié, koman, mé apré i vien gro. Ouais, parèy in miltipliyan boutèy, bann palmié boutèy la. Ouais, hein, parèy bann palmié boutèy. Mé li lé bon, hein. Lé bon, alor. Ah oui, ou la di amoin konmsa, ou fé sa an vapèr, ou, défoi ? Sinon, i fé sa avèk vapèr, apré, kan i fé bann pavé légine, hein. Ouais, ouais. Banna i fé sa avèk vapèr, banna lo sos la, té, ah la la. É ma fine manzé vapèr mon kaz, moin. Ah bon ? Ah, lé bon mèm, li. Lé bon ? Oui, é apèn li lé kui, ouais, apèn li lé kui. Ouais, ouais. É kan i komans, i krok, krok, krok. Ah, Émilien, kosa marshé forin isi la, hein, ou abit la Sin-Dni, ousa marshé forin Sin-Dni, mi koné pa kèl marshé forin sa va, hein, mé ou rotrouv in ti pé tout sa bann produi dan tan lontan ke lavé la ? I rovien bonpé, néna bonpé légim ke néna bonpé bann zèn i koné pa. Ouais, ouais. É par égzanp, fatol, é té, konmsa, pom anlèr. É dan le marshé forin, i retrouv sa, hein. I retrouv, parske mintnan, nou na dé agrikiltèr aktièlman ke la désidé de fèr in ti pé tout bann légim la. Voilà. É zot i vann sa, zot mèm, du prodiktèr o konsomatèr, dirèkteman dan lé marshé forin. Voilà. Donk, bann marmay, anfin, bann marmay, bann demoun, zot i gard anou, alé dan le marshé forin, parske sé vréman la ou trouv le kèr de La Rényon, ou trouv l'ADN de La Rényon, konmsa i di sa, hein. Ladan, i aprann tout, é sé laba i aprann tout. Ou va marshé forin, na tout kalité demoun, na kan la lang, in péi i abit dan lé o, zot na in manièr kozé, sa dan lé ba na in manièr kozé. Exactement. Voilà, shakinn na son... Pi na in lanbians dan lé marshé forin osi, hein. Lanbians. Mé tout i revien kréol mèm, sé moin. Tout i revien kréol La Rényon. Vien kréol La Rényon, voilà. Mèm demoun lé pa né isi, la riv La Rényon, banna i rant dan le moul, é banna i koz kréol, i éséy kozé, défoi i fé mal, mé i éséy kozé. Hein, hein, ouais, ouais. É voilà, épi pétèt pou sa mèm i apèl isi La Rényon, hein. Ouais, isi La Rényon. La Rényon, La Rényon. Hein, hein, dakor. Ah. Marshé forin. I fo alé dan lé marshé forin. Alé marshé forin. I fo arété, anfin, pa arété dan lé grann sirfas, i pé alé touzour. Non, mé grann sirfas. Mé i fo vréman alé fèr sé kours, pran le tan d'alé fèr sé kours dan lé marshé forin. Ouais. Dan shak vil, na dé marshé forin avèk in planning bien détayé pou sak la zamé alé, hein. Alor. Sint-Sizane, sé le mardi, Sin-Dni, sé le vandredi, jédi, mèrkredi. Sin-Pol, sé le dimansh, mi kroi. Vandredi, dimansh. Vandredi, dimansh. É toultan néna marshé forin. Voilà. É apré la, tout bann forin La Rényon, kan néna la pli, arèt os le pri. Bès ali, o kontrèr. Kan néna la pli, arèt os la pli. Ben oui, os pa le pri, té, kan néna la pli. Kréol la fin, té. Big up azot, an tou ka, an tou ka, big up azot, parske banna lé kourazé, parske fo alé gran matin dan lé marshé, hein. Parske sé in travay kan mèm asé dir, hein. Détroi i dor pa. Trè dir, hein. Détroi i dor pa. Ouais. É ouais, mé la vi lé dir pou tout demoun, hein. Bien sir. Mé banna la vi, banna lé dir osi, sa. Hein. Pran légim pou demoun, demoun pou manzé. Ouais, ouais. É la, nou kri ankor, parske défoi, zot i os tro le pri vréman, mé sinon sa. Mé si té pa la, koman té fé ? Ben, si té pa la, nou noré manz bann trin shimik. Ouais. É la, kwak, in bon boit konsèrv lé bon osi, hein. Moin, mi èm bien. Ah, konsèrv lé bon, sa, mi èm ali, moin. Ah, moin osi. Ben, boit pisa, boit sardine, ben, sos tomat. Apré, sé le bann zépis i kont, bann zépis ou mèt dedan, la manièr ou fé kui ali. Ouais, ouais, ouais. Sa la, i zoué in rol, sa. Le fé i zoué in rol, le kantité de luil, tout i zoué in rol. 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 Alor, ben, azot, si té vé zoué in rol, via Kanal Austral, sa va zoué in rol. Lé bon, alor. Ah bon. Ok. Mèrsi. Ah bon, nou retrouv talèr. Lé bon, nou suiv. Lé bon. Donk la, ou lé bien, lé bien. Eh, sa va. Ou lé touzour bien abiyé, an Lacoste, an soulié. Mèm soulié blan. Té, rogard soulié la, té. Kan in bout lé mannkin la, trap in bout sifon, mèt si li, lé bien mèm, non ? Mannkin mèm, hein, bien sir. Voilà, gard tout frèr koman i ri laba, Malo i ri la, hein. Ben, zot dé té gaté par la natir, zot dé frèr la. Gard zot dé, ben, zot dé néna in kor mannkin. Bagatèl né magazin, vann rienk linz Lacoste. Ah, donk sé pou sa, alor, ok. Alor, ouais, ah, Julia, basin Lacoste. Julia, rejoins anou. Coucou, comment ça va ? Ou lé bien, ouais. Hein, alé, isi, mannkin, ben, ou sé koi, ou ? Non, mé isi, la, sé in émision de kuizine, sé pa in émision vestimentaire, hein. Li na zoli doi, li mèt déor. Ah, li na zoli doi de pié. Moin, na vilin doi, mi mèt dedan. Ah, dakor, ou doi ramas out doi de pié. Kisa ? Non, Calix, moin, konmsa, son doi lé vilin. Donk, sé pou sa ki ramas avèk son soulié, alor ke lé vot, soi-dizan, lé in ti pé machin, donk i fo pa mèt déor. La fine di arèt zoumé konmsa. Fors tap dan balon la. Mon doi fini izé, tout mon doi fini izé. Ben voilà, c'est le sport qui fait ça, hein. Ben voilà, forcément. Dakor, dakor, dakor. En plus, en ce moment, c'est les tournois de foot, là, Calix. Foot d'Europe, là, il me semble. Coupe d'Europe, ouais, Coupe d'Europe. Ouais, ouais, ouais. La France a gagné dernièrement, là. La France. Dernièrement, mé la... Oui, mé bon, li la gagné 1 à 0 parske lékip advèrs la marké kont son kan. Il me semble que Mbappé la gingn in kou dan né. Mé la, néna in mask, in mask bleu, blanc, rose. Néna in mask, li zoué avèk in mask. Ah, voilà. Bleu, blanc, rose. Ouais, ouais. C'est ça. Bleu, blanc, rose. Bon, ben, in mask qui a été fait spécialement pour lui, hein. Bleu, blanc, rose. Ouais, ouais. Hein, ou koné, zot i koné ke aktièlman, il existe des imprimantes 3D. Oui. Ben, il paraît ke la fé son mask avèk in imprimant 3D. Ah, ben, certainement. Hein ? Adapté vraiment à son visage. Il est trop beau pour monsieur Mbappé, voyons. Ah, voilà, bien sûr, hein, voilà. Est-ce que monsieur Mbappé, bon, quand l'émission va passer, les politiques sera finie, mais est-ce qu'un homme politique qui gagne autant de millions peut se permettre de donner son avis sur le vote des Français ? Absolument pas. Absolument pas, sachant qu'en plus, apparemment, li viv pa non plus en métropole. Mé apré la, koz pou li. Voilà, exactement. Garde ton opinion propre. Non, mé sé pa pou li, moin, mi èm ali bien, mé apré, lé jan i koz bonpé, apré. Lé jan i koz bonpé. Non, mais il a fait parler beaucoup sur les réseaux sociaux, il y a beaucoup de personnes qui se sont prononcées par rapport à ça. Moi, mi pans que chacun devrait garder son avis, et bien évidemment, avec la situation que nous avons en France, c'est très problématique, aucune influence. Chacun est apte, mi pans, à décider ce qui est bon pour la France, tout simplement. Là, c'est grand, non ? On est vacciné, alors qu'Alex, ou koné nazé ? Ah, nou koné, voilà, nou koné nazé. In ti kamarad morisien amoin, i apèl David Brick, ki di, ouais, mon konn nazé. Mon konn nazé. Mon konn nazé. Ouais. Bon, David, fé in koukou, hein. David Brick, hein, le frère d'Olivier Brick. Il est à Maurice actuellement, enfin, actuellement, il habite à Maurice maintenant, hein. Voilà. Et coucou à tous les Mauriciens qui nous regardent, évidemment. On vous aime très fort. Et on a toujours une petite pensée pour les sœurs, hein, bien évidemment. Ouais, ouais, ouais. Ouais, sa va, Toto, parce que bien évidemment, Toto est en train aujourd'hui de s'occuper, parce que il est en train de nettoyer son poisson. Regarde la posture. Regarde la posture. Toto, lé konsantré kan nétoy poison, hein. Hein, poison rouz, hein. An plis, ou na la mashine k'i fo, hein. Ou na tout sak i fo, hein. Ouais. Ah, ouais, ouais. I fo anlèv tout le noir dedan, hein. Sa oblizé, hein. Bon. Ou koné ke défoi, kan ou sava restoran, ou manz la salopri, hein. Ah ouais, kan sa restoran, hein. Mé la, nou lé pa restoran isi, hein. Nou lé shé Kanal Austral, donk fo nétoiyé, hein. Ouais. Alor, ou lé otomat, konm dabitid, ou la repri out pos, la. Parske sé dernié tan la, hein, lavé dot la, la pran pos, hein. Ah, mé tan mié, sa, i pé, ninport kisa i pé délégé, hein. Parske la, nétoy poison la, ou la pa gingn délégé parske ou lavé poin le tablié zordi. Ou la oubli le tablié. Ouais, ouais. Non, non, ou la donn in moun le tablié parske ou té tro zanti, la, i fo in ot pou ou. Mé konm Christelle i ariv in pé tar, donk va amenn in tablié pou ou talèr. Ok, lé bon ? Ok, ok. Lé bon ? Ok, alor. Lé bon. Fine koup poison, fine nétoiyé, alor. Hein ? Bon. Tout zépis lé bon apré ? Hein ? Na Patrick osi la. Patrick, koman sa va ? Sa va. Ou lé bien ? Oui. Hein ? Zordi, nou fé in pé zépis, alor. Ben, parske la poêle à viande fé revenir. Ben. Hein ? Le roti fé revenir, fine mèt dan le fé tout le tan la, hein ? Lé bon. Lé bon, fé zépis, alor. Lé bon. Lay, zinzanm. Lay, zinzanm. Voilà, lé bon. Atansion, mé a shak foi, mi pèrd mèm, moin. Koman i risk pa ? Ah, i koné pa. I koné pa. Ay ! Atansion out min. Ou pèrd pa le tan, ou prépar tout zoignon vèr pou le poison, hein. Ben, é, kosa ou donn Francis pou lé fé la, Atoumane ? Oui, hein. Pa donn rien pou fé, moin, le tan fé kékshoz la. Atoumane, kosa la arivé, ou tann nétoy le tin, le tin, ouais. Ou tann nétoy le tin. Ah, ouais. Parske le tin la rès dan le frizidèr pandan in bout tan, sé pa le tin fré, fré, fré. Mé li lé zoli kan mèm, non ? Non, mé la, fini. Koman la, li lé zoli, ouais. Mé la fini fré, ma mèt dolo dsi. Ah, ou mèt dolo dsi, li lé fré. Li lé fré. Apré, le poison la ankor la. Hein, la sos lé antrin préparé laba. Sa sé in ti sos san piman ? Ouais. Hein ? Poison san piman. Oui, parske na kèlk pèrsone talèr ki vien, ki manz pa piman. La, ou fé in ti sos. La, nou fé in ti kari san piman. Pou zot. É apré, in instan, Toto i va fé le kari avèk piman. Hein ? Voilà. Lé bon, alor. Hein ? É lé zoli kan mèm, la sos, hein ? Sa mi rogard ankor in kou bien la. Ah ouais, ah ouais. Lès kui in ti pé. Lès kui in ti pé. Hein, é ke seré in bon sos kréol si navé pa luil dedan ? Sé pa bon. Fo in ti pé d'luil. Ah, i fo de luil. Fo de luil, hein ? Ouais, Toto, in sos kréol, fo de luil, non ? Si na pa luil, lé pa bon, non ? Ouais. Ouais. É le ti pé poison ki mèt dedan. Sa sé le ti kari poison san piman. É la, i lès ali kui konmsa, i bouz pa li ditou, hein. Kas an dé, in ti pé, é apré, on fé in ti pé. Julie, ou la déza vi mèt de sèl dan luil, ou ? Ah oui, bien évidemment, c'est pour savoir s'il commence à crépiter, pour commencer un carry aussi, donne du goût. É, ma di aou in afèr. Oui, sa sé bann sat laba, sa. Ah, d'accord. Li kri osi. Ouais, c'est la même intonation. Ouais. In pé dolo dan le vin osi, défoi, de tanzantan, lé parèy, de sèl dan luil, non ? Je mets jamais d'eau dans mon vin. Alor, rogard sa, rogard koman li larg sa dedan. É la, nou gingn kou d'luil. Dopi talèr la, ou la vi sa ? Il est en mode, li lé an mod m'en-foutisme zordi. Vindicatif. Non, an mod m'en-foutisme. Ouais. Lé bon. Malo. Sa ki pèy. Toto lé an mod m'en-foutisme zordi, hein, ou la vi sa ? Ou la vi, hein ? Té kari poison la, la, luil, hein ? Ah, ben, c'est en l'huile. Ah ouais, la di konmsa, si la poin luil dedan. Lé pa bon. Gard koman ou ri, ouais. Fo le tir, koman, la ? Voilà, voilà, voilà. Ou la vi kari poison Toto, hein. Ah, Toto, oui. Toto, i plézant pa si luil. Mi di konmsa, la di konmsa, ke in kari poison, si la poin luil pou fé zépis dedan, sa sé pa, ou sa pa fé frit zoignon dan dolo, kan mèm. Ou pé pa fé frit zoignon dan dolo, hein. Hein, fé frit zoignon dan dolo. La, in ti pé de lay, zinzanm dedan tout de suit, hein. Malo, hein. Voilà, hein. Voilà. É la, apré sa, sa mèt ali an zone, la, sa pinn ali. Sa pinn ali. Sa kolor ali, la. Koloraz. Tout de suite. É la, si in moun i di amoin, i gingn pa fé in kari poison isi dopi lo tan li rogard Kanal Austral. Ah, é, mé konbien de moun i aprann ? Di ali, koman ou di ali ousa ? Si in moun i gingn pa fé in kari poison, di ali koi ? Gard sa, la trap lo tin, la anvoy dedan konmsa. Oté, mé ou gingn vizé, Toto. Toto la trap dopi laba. Té zoué basket avan, li. Té zoué basket avan, té zoué basket, la trap lo tin la mèt. É la, li kolor ali. Julie, kolor la. Kolor. Li kolor. Totalement. Hein ? La, li gingn son koulèr, hein, Malo, hein ? String color ? In kolor ali, hein ? String color ? String color ? Ah, ouh. Atann in ti pé. Donk, i fo vréman li lé zone, hein, in kari poison, hein. Si in kari poison lé pa zone, sé pa in kari poison. La, di konmsa, tout de suite, tomat apré. Ah, gard sa, Toto la razout ankor. Oui, ankor. Sa di ankor, mèt ankor lo pasé. Vous savez que le gingembre, ben, le safran, c'est très bon pour la santé. Tout comme le gingembre aussi. Ouais, de toute façon, quel mal nora à mettre un petit peu plus de safran, hein ? C'est pas comme de sel, ça, hein ? De sel, si ou mèt in ti pé plis, lé pa bon. Ouais. Mé safran lé pa grav. Hein ? Safran lé pa grav. Non, safran lé pa grav parske sa mèm i nétoy anou. Ouais, nétoy. Tout à fait. C'est bon pour la santé, c'est bon pour tout. Même pour la peau, tu l'appliques sur ton visage, c'est très bon. É la, i mèt tomat, i kouv, hein. I lès tomat, On va réduire la tomate pour avoir une bonne petite sauce et après on met tout chaque poisson dedans. Eh, on a du carry poisson. Néna moun, i révèy lo matin, in ti kuiyèr safran dan in vèr dolo, i boi. Ouais, ouais. Sa pou anlèv out péshé, sa. Non, non, parske néna in pé an karèm, i manz la viann pandan périod de karèm, donk apré, i boi lo safran pou gingn anlèv zot péshé. Kèl péshé nou néna dopi nou lé né, la di anou in sèrtin nonb zafèr nou pé fèr, é nou fé sa mèm, non ? Bin, nou néna in péshé, nou, in péshé orizinèl, pétèt, hein. Ah bon ? Malo, Toto i apèl amoin la, mi sa boir in kou, hein. Hein, nou va ni parl du péché originel talèr. C'est propre à chacun. Nous tous, nous avons un péché originel. C'est en nous, c'est comme ça depuis la pomme, hein. La pomme, la pomme. Bin, nou néna, nou. Nou néna pom ladan. Toto, kosa ou di amoin ? Non, pa de moun, non ? Hein ? Non, nou lé pa nonbré, nou, la. Nou lé pa nonbré. La, sé tomat. La, sé tomat. Hein ? É bon. É la, i razout piman dedan. Fo mèt in pé konbava dedan, non ? Si, apré. Ou la mélanz in pé. Ah, apré, konbava in ti pé a la fin, alor, hein ? Hein ? Parske mi dizé, Toto, talèr, o débi, mi èmré bien manz in ti kari poison o konbava. Fo rap in pé. Hein, fo rap in ti pé lo konbava. Ma amenn in konbava, moin, la, hein. Hein, lé la, lé laba. Hein, i va rap in ti pé lo konbava. Nou la mèt dan santiman, in instan, la mèt ladan. Ah ouais, mèt in ti pé ladan, hein. La, konm mi di touzour, hein, lo sekré, la, Malo, sé la sos, hein. Ouais. Si la sos lé réisi, lo poison lé réisi, hein. Ouais. Hein ? Sa pé èt in kari bishik, sa pé èt tout sa, hein. Lo poison, fo k'ou la nétoiyé osi, hein. Fo k'ou la nétoiyé osi, lé bon, ouais. É kosa ou fé la, Toto ? In ti rougay mang. In ti rougay mang ? Eh bin, di don. In mang in pé amèr, sa, in pé asid, non ? Non, lé bon, li. Lé bon, li ? Ouais, ouais, in ti rougay mang. Sa, sété pa out travay, sa, rougay mang, la ? Zordi, Toto di, li fé tout. Li fé tout. Bin, sa di amoin gout, sa ma gouté. Bin, zénéralman, hein, sa, sé ton travay, sa, alé fé rougay mang, la, dabitid, hein ? Ah, sé in boulo, oui. In boulo, hein, bin, hein. Ouais. Koné, ouais, kan i fo près lo mang pou anlèv dolo dedan, la. Sa son travay, sa. Atouman. Atouman, sa son travay, sa. Atouman, li près. Bin, li près de son min. Li près de son min, li, hein. Fo. Fo. Ouais, fo. Toto, mèt in ti pé piman dedan. Ah, ouais, ouais, ouais. Patrick, kosa ou antrinn fé la ? Patrick, ou fé lo grin. Bèl boy, ou fé lo grin. Sé in ékip, hein. Sé in ékip, sa, hein. Shakinn i fé in afèr. Zordi, nou lé Royal Bourbon. Hein ? Ah bon ? Ah bin ouais, Royal Bourbon zordi. Ou trouv Soleil Réunion ? Ou trouv Soleil Réunion ? Ah bin, sé bien. Hein ? Bon. I ésplik pi koman i fé in ti pé lo grin. Oui, i ésplik pi. Hein ? Tout demoun i koné sa. Tout demoun i koné sa, hein ? Oui. Ouais. I mèt poiv dan lo grin ? I mèt in ti pé. Ouais. Hein ? Sèl, poiv, lo tin, in ti pé lay. Oui. Pa de zinzanm. Pa de zinzanm. Pa de zinzanm. É apré, ou lav lo grin dedan é ou tourn. Hein ? Pa konpliké, hein ? Non, pa konpliké. Si in moun i gingn pa fé sa, la, hein, li gard pa Kanal Austral. Li gingn pa fé. Donk, i fo li alim son télé é li rogard, hein. Voilà. Omoin, sa sé di. É sé moin la di. É ou razout in ti pé dolo dedan. É la, ou lès ali kui in ti pé. Ou ékraz in pé lo grin, ou ? Pou èt in ti pé an krèm, oubien sinon ? Lé bon, hein. Lé bon, hein ? Ouais. Pa bezoin tro ékrazé. Hein, hein. Voilà. Kraz in ti pé su lo koté, konmsa. Alor, Julie, ou kraz lo grin, ou fé in ti pé lo grin, oubien ou lès plito an grin, machin. Oui, il faut, ça donne un bon goût. Ça donne un bon goût quand c'est un petit peu écrasé, quand même. In ti pé ékrazé. Oui, tout à fait. É sa i devien in ti pé plis an krèm, hein. Bah, c'est crémeux. Moin, mi èm bien, ouais. Moi, j'aime bien, voilà, ce petit côté un peu crémeux quand tu mets sur ton riz, c'est vraiment très bon. Ah, ouais, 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 ouais. In ti zariko rouz, in ti rougay tomat, in ti viann frit. Oh, oui, oui. Rogard ladan, kosa néna, non, pa ladan, hein. Laba, la, koté la fini, la. Je te laisse faire, hein, parce que c'est chaud, j'ai pas envie de brûler, hein. Sé du pork, hein, sé du pork, hein. In ti roti de pork, la, zordi, rogard sa. Regard sa. Non, non, lé pa sho, lé pa sho, lé pa sho. Ou pé anlèv, hein, regard sa. Stèk por. Ouh, té, lé gayar, hein. Ouais, non, le marmit lé sho osi, hein. Ouh là là, bon, la bril mon min. Hein ? Non, mé lé gayar, hein, imazine ke lavé pa le poison zordi, lavé rienk in ti pé de ri blan, in ti pé zariko rouz, le ti roti de por a koté, hein, é in ti piman, ke se soi in ti rougay tomat, ke se soi in ti rougay mang konmsa a koté, Mais là, je comprends pas, à cette époque, comment est-ce qu'on peut avoir du rougail mangue à cette saison comme ça ? Non, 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 pa vi, banna, antretan, la rajout poison dedan. La rajout poison, la pa di amoin rien. Hein, mi sava, Patrick, la rajout poison dedan. Banna la fé sa an misouk, hein. Sauce de poisson condimentée comme il faut, quoi. Ben, comme d'habitude, on rate toujours une partie, mais c'est pas grave, on est là. Ouais, mi rate toujours une partie an misouk, hein. Donk, la rajout le poison dedan. É la, la, le poison, la, la, ou pran ali de la sos. É apré, ou koush pi ali, ou la. Apré, ou lès kui. Apré, ou lès kui. É apré, ou kayanm in pé, ou mélanz, ou bouz ali, mé ou pas pi kuiyèr dedan. Sinon, ou kraz ali. Ben la, mèt pi kuiyèr in instan. La pi kuiyèr in instan, la, hein. Julie, la pi kuiyèr in instan, la, hein. Ouais, hein, hein. Alor k'in bishik, ou pé pas ankor in afèr dedan, mé pa in kuiyèr, in fourshèt. Mais même, in fourshèt. Même, il faudra souffler un peu quand même la marmite. Ouais, mé défoi, le bishik, fo égrèn ali in ti pé osi, hein. Et ça, tu le fais quand tu le laves au début ? Non, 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 kan ou mèt ali dedan la, la, konmsa, la. Après, tu l'écrases ? Non, i kraz pa avèk in fourshèt. I kraz pa, voilà, avèk in fourshèt, i kraz pa. D'accord. Ben, voilà, ben, lé bon. Ok, bon, ben, nou atann kui alor, hein. La, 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 sa tourn in ti kou, sa zoué in pé kayanm, hein. Oui. Hein, bon, ben la, sa zoué in pé kayanm alor, hein. Apré, ou shant. Oh, la pli li vé tonbé, lès ali tonbé. Si o ka li vé pa tonm atèr, fo lèv ali, trouv in moiyin pou soulèv ali. C'est exactement ça. Ou koné sa, ou ? Oui. Ou koné pa sa ? Oh, la pli, si li vé tonbé, lès ali tonbé. Si li trouv pa in moiyin pou tonbé, na trouv in moiyin pou soulèv ali. Alors, mi koné, mais pas chanté comme ça, bien évidemment. Ma pa shanté, moin, la, ma la résité konm in poèm. Ouais, mais moi, mi koné ali façon chantée. Ouais, la, ma pa shanté, moin, la, ma fé ali konm in poèm. Oh, la pli li vé tonbé, si li gingn pa tonbé, lès ali tonbé, parske si li trouv pa koman i fo fèr pou tonbé, na trouv in moiyin pou relèv ali. D'accord. C'est bon ? Si tu veux. Ben oui, c'est un poème. Très bien. Voilà, voilà. Bon, sé in poèm maloya, in fonnkèr. Toto la trouv kou d'kuiyèr, pétèt, é machin, la ropran le kuiyèr. Non, la, ou mèt nivo. Ou mèt nivo, alor, hein ? Hein ? Fo trouv in nivo, la, hein, parske avèk Toto, la, la, fo trouv nivo, hein ? Tout lé nivo. Fo ke tout lé nivo. Ouais, i fo ke la sos, èl pran bien shak morso. Ben, le mettre dans sa marmite. Moi, je dis toujours. Voilà. Voilà. É la, ou bès in ti pé le fé. Épi, i kouv pa, hein, ou kari poison, i kouv pa, ouais. Kouv pa, kouv pa, hein. Kouv pa, ti kouv pa kari poison, hein. Ouais. Toto i koz pa tro parske o débi de lémision, li koz bonpé. Hein, li lé fatigé. Fatigé, hein. Fatigé kozé. Ben, ouais, ouais, on comprend, hein. Non, ben, son manèv la pran travay an rotar. Ah, d'accord. É o débi de lémision, Toto i koz bonpé, hein. C'est vrai ? Oui, bien kozé, la fatig in ti pé. Hein, mèm moin, mi té étoné. Ben, il y en a des jours, sa li koz bien. Ah bon ? Il y a des jours, sa li koz juste. Juste. Voilà. La, la, li di pa rien. É Toto, la méditation. La, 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 rien, hein. Voilà. É mèm la mèt son kaskèt dési, omoin, i voi pa son zié. Oui, i voi pa son figir, i voi pa son figir. Ouais, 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 hein. Caché. Toto na dé moman. C'est des moments. C'est des moments. Et il faut faire avec. Et il faut prendre le moment qui va bien avec Toto. Voilà. Ouais, parce que des fois, on a des moments que lé pa bon, é si ou la ariv dan se moman ki lé pa bon avèk Toto, la, lé pa bon, sé tou. Ouais, ouais. Moin, avèk lèkspérians ke mi néna la, hein, de par mon laz osi, hein, mi koné égzaktoman koman Toto i lé kan li na le moman. C'est lunaire. Ouais, é rogard la, li mèt in ti pé zoignon vèr dési son roti, li la pa di amoin rien, la. Ben, ouais, parske la, li, la, sé pa son moman. C'est pas son moment, c'est pas son moment. C'est pas décidé, c'est pas son moment. Arèt fé shié ali, sé pa in problèm, la, sa pran, mé amoin, shak instan, la, kout kaméra, ti vien voir amoin, é tousa. Ah, ben oui, ben oui, ouais, ouais. Ouais, é si sa voir ali, kosa li di, hein. Ben, va voir, mi èmré bien voir, moin. Toto, la mèt in ti pé zoignon vèr dési out roti. Ben, zis pou dir, la fé in zès. Fé in zès. Hein ? Avèk in Z ? Un zeste d'orange. Avèk in Z ? Avèk in Z. In zès. Ouais. Eh, demoun i koz pi, mé in ti pé koton mili. Si le poison, mé na koton mili dan le frizidèr, hein, si ou vé, hein. Larg, larg la sos. Li èm pa tro koton mili, li di konmsa, si i mèt konbava dedan, i mèt pa koton mili. Ah oui, i mèt pa lé dé. Mé li mèt pa lé dé. Enfin, pétèt talèr, avèk son avi, mi koné pa. Ah ouais. Ah ouais. Ah ouais, in instan. Ah ouais, in instan. Nou la bezoin fé koz in pé demoun. Lé bon. La pa rien pou dir, ben, kan i trouv koton mili. Gard sa, gard sa. Hein, é la, a la fin, hein, in ti konbava konmsa, par dési, in zès de konbava par dési, Julie. Oté, sa lé bon. É sé moin la di Toto sa, ma di Toto konmsa, mi vé manz in kari poison rouz zordi o konbava. La di amoin, lé bon, konbava, i mèt a la fin, dernié. Hein ? Toto, néna in rézon pou sa ? Pa oblizé. Pa oblizé, ou pé mèt ali osi o débi. Ouais. Ouais. É ou la mèt a la fin konmsa. É donk, sé pou sa ke nou voi lé grin konbava konmsa dési. É la, Malo, li sa sekouy in ti kou. Hein, le fé lé fèb. É la, nou atann. Nou atann. Nou atann. Nou atann. Comme d'habitude, hein. Voilà. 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 É kosa nou pé fèr an atandan ke nou atann ? Eh ben, on va faire un petit coucou à tout le monde. En général, on rencontre plein de monde quand on sort et tout ça. Et donc, mi tenais à saluer toutes les personnes à chaque fois qui viennent voir à moi. Alors, mi rapèl pi forséman zot prénom, ni de zot nom. Mé sash ke mi fé azot in gro bizou parske soi nou rankont anou dan le carrefour de Sainte-Suzanne, ou soi osi à Leclerc Sainte-Marie, kan nou lavé retrouvé osi dé zami laba ki lé vréman super zanti, é mèm autre part en ville et tout ça. Donc, mi fé in gro bizou à toutes ces personnes qui viennent à chaque fois voir anou é ki donn anou in ti mo d'ankourajman, ou mèm in ti mo tout zanti. Donc voilà, nou fé azot in gro bizou. Ou lé bien makiyé zordi ? É nou remèrsi azot, bien évidemment, de suiv anou comme d'habitude. É ou lé bien makiyé zordi ? É bien sûr, toujours. É kosa i ariv out shové ? Parske out shové lé in pé an grèn, an grèn, excusez-moi, lé in pé dé, regard la. Ah, j'aurais dit ça de tes cheveux à toi. Non, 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 lé pa machin, mé bon, lé in ti pé machin. T'es jaloux de ma coiffure, c'est ça ? In ti pé, oui, mé la poin parèy, voilà. Ben, c'est pas grave, je vais essayer de faire avec. Ouais, ça va, la u in ti pé de volume la, parske sé vré k'in ti moman, lété in ti pé dégarni, mé sa va mié la, sa va beaucoup mieux. Ça va mieux ? Ouais, ouais. Oui, lé moin an grèn k'avan, tes cheveux aussi. Ah bon ? Ouais, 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 ouais. On va dire que la coiffure n'est pas dégrainée. Alors, on voit les graines ? Quelles graines ? Bah, tiens là. Alors, ça va bien tes graines ? Hein ? I kui, hein ? Zariko rouz, mi vé dir, hein, bien sûr, hein. Hein ? É, oh, fo pa ou bril ali la, Patrick, hein ? I bril pa, hein ? Je pense que Patrick, il gère ça. Patrick i zèr bien, li, hein ? Patrick i zèr bien, li. Bah oui. I zèr, pa de problèm, hein ? Cuisinier quand même. Ah ouais, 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 bon. Bon, on attend. On attend toujours. Toi, tu attends depuis longtemps, toi, hein ? Et dis-moi, est-ce que tu savais que au Moyen Âge, quand les gens attendaient, c'était pas très bon ? Enfin, en tout cas, c'était bon ou pas trop bon. Quand les gens quoi ? Attendaient. Attendaient ? Au Moyen Âge. Il est pas très bon ? Oui. C'est-à-dire ? Parce que quand ils attendaient, c'était qu'il y avait pas la guerre, quand il y avait... Ah, ou vé dir k'in moman de pé ? Un moment de paix. Oui. Et que faisaient les personnes quand ils attendaient, quand ils étaient en moment de paix ? Eh ben, c'était vivre. Ah non, non, surtout ça, c'était vivre dans la terreur, parce que bien sûr, Non, mais quand ils étaient en moment de paix. Un moment de divertissement, c'était contre nature, c'était contre la loi biblique, donc forcément. Non, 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 quand ils étaient en moment de paix, ils faisaient des enfants. Oui, mais attention, on faisait pas les enfants n'importe comment. Non, non, on faisait les enfants en moment de paix. C'était bien un moment de paix. Jamais en guerre. Ah, oui. En période de guerre. Bah, là, un petit peu logique en même temps, non ? Donc, c'est pour ça que quand on attendait, on attendait, hein, quand la guerre était finie, on fait des enfants. On faisait des enfants. Un petit peu logique en même temps, on s'a pas fait des enfants en plein moment de guerre. On sait que tout le monde est mobilisé sur le front, même à l'arrière. C'est un peu compliqué pour des femmes de faire des enfants à ce moment-là, sachant que ton mari peut mourir à... Ouais, et quand le maïs poussait bien, quand il y avait pas de disette, bon, ils attendaient la bonne année, en fait. La bonne année. Ouais. Oui. Ils marchaient avec la lune. Ah oui. Ouais, ouais. Parce que c'est la lune qui déterminait lorsqu'on faisait des enfants, et que la guerre aussi était un élément déterminatif. Non, mais c'est vrai ce que tu dis, en effet, au moment de guerre, on ne pouvait pas vivre comme on le faisait, surtout que la population, des fois, elle était pauvre, déjà, elle n'avait pas grand-chose à se mettre sous la dent. Et avec la guerre, ça n'arrangeait absolument pas les choses. Voilà. Ouais. Voilà. On attendait. Et là, on attend que le poisson est cuit. On attend, mais on va pas faire d'enfant, hein. On va attendre patiemment et gentiment. Ouais, mais il faut attendre aussi que le temps est bon, que la culture est bon, que les maïs poussent et que les pommes de terre poussent bien, qu'il y a pas de disette, que le riz est bon, qu'il y a pas eu un incendie ou bien un feu de forêt entre-temps, ou bien qu'il y avait pas eu un cyclone, par exemple, et tout ça. Oté, lontan, lontan, pou gingn fé in zanfan, la, falé in bonpé de kondision, hein. Ah, beaucoup de conditions sine qua non réunies, tout à fait. Ah ouais. Mais même des fois, l'agriculteur, le fermier, li té sort de son champ la journée et le soir, li té retrouv sa bonne femme à la maison et voilà. Eh non, li té fé pa zanfan, li. C'est la nature des choses. Non, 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 parske li té pans avan. Il y avait aussi la ceinture de chasteté, mais ça, c'était vraiment pour les chevaliers, tout ça, c'était autre chose, quoi. Non, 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 li pansé avan an dizan ke sa fé zanfan, koman sa fé pou soign sa ? Tu penses qu'il réfléchissait à ça, toi ? Est-ce qu'aujourd'hui, c'est encore d'actualité ? Ah non, aujourd'hui, mi pans ke lé plis d'actualité qu'auparavant. Aujourd'hui, na l'État qui paye, même si ou gingn pa soign zanfan. Mé plézant. J'adore ta plaisanterie. Mé bon, alé, nou retrouv. J'adore. Sa va, sa avans la, hein ? Nou aroz inn par inn, konmsa, par desi, konmsa, délikatès, avèk délikatès, hein ? Té, gard koman ou fé sa, bien konmsa. Hein ? On diré ou yèm sa. Ben, moin, kan mi voi le poisson. Hein ? On diré ou yèm sa, hein ? Ah oui. Hein ? Lé gayar, hein ? C'est la cuisine, Hein ? Aujourd'hui, nou la pa fé des cuisines compliquées, des cuisines que nou fé habituellement, un petit cari poisson rouge, un petit steak de porc, un petit rougail mangue, hein ? Mais c'était pas un jeu parce que nou di toujours que la cuisine est un moment pour parler de beaucoup de choses. Hein ? Nou la parlé de la paix dans le monde. Hein ? Nou la parlé de beaucoup de choses aujourd'hui, hein ? Donc, la cuisine, la, hein, pa forséman. Nou na des plats un peu atypiques, comme la dernière fois, banna la fé in bishik avèk boukané dedan, la. La pa gouté. La pa gouté. Ah, moin la, épi moin, kom arivé. Hein ? Donk voilà, zordi nou lé trankil, in ti kari poison rouz konmsa. Ki lé pa tré rouz, hein, kan li la fine ariv dan marmit konmsa la, hein. La fine in pé, bin, avèk safran, tousa, li sanz in pé koulèr. Sanz in pé koulèr. É la ou mèm. Sa va ? Ah, ou pèsh poison, li manz in poison ? Ouais. Sa, sé pa in poison rouz La Rényon solman, hein ? Ki sort la ? I sort in pé o Séshèl laba. Sort in pé. Ouais, mé mi koné pa tro, hein. La pa in kashé dési, kom koshon avèk in tras de trasabilité. Ke lo koshon na in kashé dési. Oui, mé pa lo poison. Koshon. Mé la, la poin, la, la poin. Mé ou parl ali de koshon alor ke sé in pêcheur de poisson kan mèm. Oui, non, mé mi sa di konmsa ke lo poison ke nou manz zordi, li vien pa de La Rényon. Ou la parti pèsh ali ? Oui, non, sa la, non. Non. Eh, sa la pèshé, sé ou la manzé ? Ouais, ouais. Zot la manzé. Ouais. Sé pa parèy. C'était excellent, hein. Ouais. Je tiens à le dire. Dakor. Èske li sanz, Jean-Claude ? Èske lé parèy ? Ah non, lo gou lé diféran. Lé diféran. Ah, diféran. Hein ? On va goûter un instant. Lé bon, in poison fré k'ou la pèshé, kom la dernièr foi kan nou la parti pèshé avèk Cédric, et que j'ai cuisiné avec lui. Ouais. Hein, ou la tonm malad, solman, poison la. Tout le monde a vu, hein. Ou la tonm malad pou poison la. Bah, tonm malad pou se poison, hein. Ah, ouais. La moindre des choses, c'est qu'il était bon. Mé i vo lo kou. Oui, i vo lo kou. Hein ? Bin voilà, bin la, tout le moun lé antrin de manzé. Mé ouais, Patrick, ou na in bon zasièt zordi. Oui. Ouais. Sa sé rougay mang. Rougay mang de l'ané. Rougay mang de l'ané, voilà, hein. Ah bon ? La, omoin, konmsa, la pa bezoin fé lafèr a koté. La, ou na poison zordi. Sa sé la baz. Sa sé la baz, kari poison. La lé bon. Sa té la boush fé dolo, lé gars. Eh, demoun i rogard sa la. Domaz, zot lé pa la. Hein ? Pou lo kari sé la baz, lo manzé sé la baz. Tout à fait, ah bon, bon appétit encore. Mèrsi. É la, sé lo ti stèk de por ke Toto la fé talèr la. Gro, gro pou moin, mé fo pa i anlèv. Pran in morso, ouais. Pran in ti morso. I yèm lo zo, Toto, Calix, hein ? Bin. I yèm lo zo. Calix i yèm lo zo. La féray. Hein ? La féray. La féray. La féray. Eh, mé koné pa. Lé zariko rouz ke nou la fé talèr la. É voilà, sé pou lo dan. Pou lo dan. Ah, moin, pou mon dan, i fo mi manz rienk sa, lo shien, lo shien. Hein ? La bezoin zo pou fé lo dan. Ah ouais, pou pas son dan. Pou pas son dan. Voilà, bon apéti, hein. Mèrsi. Bon, bin, Julie, nou sava tout de suite, mé la, sa osi, ava ou, épi apré, bin, nou artrouv la proshèn foi, hein. Oui, donc on va se dire au revoir. Et puis, ben, encore une fois, une belle émission de cuisine, hein, qui se termine avec un cari de poisson et un rôti de porc, fait avec amour, bien évidemment, et dans le silence. Quel silence ! Nou la koz bonpé zordi, hein. Méditation. Voilà, c'est ça. Et donc, ben, on vous dit tout simplement à la prochaine sur Kanal Austral, bien évidemment.